Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 January ni 16 tlawngkai nili zing ahcun Chin Brotherhood ih ralrel committee chairman in Tidim khuapi lak kan fehpit vivo ding tiah a rel. Chauh peng ah SAC kawlam kah an tong ih mi paruk an thi. Nganzun ah khua urtu SAC ralkap PDF in an kap. Karen, Bago le Mon ramkulh ah SAC drone le pukpi ruangah mi pahnih thi in pali in hriam an ngah. Pohpa Welawng zin ah SAC motor tlar bom puah an tong ih motor pakhat a siat. Ṭaungta ah a dai leng lai an tanmi SAC ralkap pakhat PDF in an kai. Thlanglam Shan ram ah kum khat sungah raltlan 60,000 an kim. Amarapura ih municipal siahkhonnak gate bom an puah. Ciaphiat mibum pawl thuhla ah BGF, DKBA le China sumdawng pawl emergency meeting an nei. Five Delta Five zuk nung ihsi 2024 kum sungih an ngahmi ting 400 Irrawaddy ramṭhen dothlengtu hnenah an hlu. Phakan Sabaoh khua ih mithi 32 an kim zo. January ni 15 SAC zualko boat, Kali nitlak saklam kau SAC in an bat vivo ti thuthang pawl le sumthleng ret pawl kan run than ding. CB ralrel committee chairman in Tidim khuapi lak an fehpit vivo ding tiah a rel. Chin Brotherhood ih ralrel lam committee chairman Salai Thang Chun Phe cun Chin Brotherhood le kan alliance pawl ih kan fehpit rero laimi Falam khuapi laknak operation cu hmalak rero lai a si vekin Tidim khuapi lak thu khal Chin Brotherhood ih ralrelnak timtuah cia dan vekin kan fehpit vivo ding tiah a rel. Falam le Mindat khuapi lak operation cu 2024 November ni 9 ni ihsin a rual in an rak thok ih Mindat khuapi cu 2024 December ni 21 ni ah an la fel. Falam khuapi khal a khuasung le hmunram dang hmuahhmuah cu an control thei thluh zo thu Khalaya 268 Battalion vial a tangthlang ih cu pawl bawm ding ih helicopter thawi an run thlakmi ralkap 100 rual khal an rak thianfai thluh thei zo thu ralhmai thuhla cipciar cu a rel suah hrih lo ding thu media pawl hnenah a sim. Chin Brotherhood sungtel pawl control mi ram sungih khuapi pawl cu an lak peh vivo ding thu a relnak ah Chin Brotherhood in a lak hmabakmi khuapi lakah ZFU PDF Zoland control ram sungih Tidim khuapi a tel thu a rel. Khatlam ah Chinland Council ih sungtel PDA khal in Tidim khuapi cu an alliance pawl thawi an lak tum thu zohman ih an kham thei lo ding thu in telpi duhduh in telpi thei tiah January ni 14 ni ah thu an rak suah ve. Chin Brotherhood sungtel a simi ZFU PDF Zoland ve thung cun Tidim khuapi la ding ih an timtuah awk zo thu PDA tawtawk tahrat in CNF CNA in an khuakhannak ra tibuai an tum thu CNF CNA le an hrihruai pawl hin tualsung mipi zawn ruat ngai si sawn loin politics zawng ih hlawkhlepnak hawl in cuh helh lu ih ra lut an si thu 2024 May thla ih Tidim khuapi boruak sia thleng khal anmah ih ra hnaihnok ruang ih suak a si thu an rel ve. ZFU PDF Zoland cun SAC siseh, CNF le an lungrualpi PDA kut ah Zomi leiram cu an pek dah lo ding thu dawn rero cing ih an ra nor thotho ahcun ICNCC ralkap bu a simi Chin Brotherhood thawn ṭangrual ih an dawi suak vulvo ding thu an rel bet. Thlanglam Laitlang khalah CNF ih hohami Chinland Council le Chin Brotherhood karlak ah hmunram thuhla ah hmuh thiam awk lonak tete a rak suak dah zo. Tu hi saklam Laitlang ih Tidim khuapi ah boruak a sosang lala ih mah le mah karlak ih boruak sosang a suah lonak dingah Kawl ṭong ih suahmi media pawl in Chinland Council lam le Chin Brotherhood lam an sut ton veve. Chinland Council ih spokesperson Salai Htet Ni cun a sawn hrih lo ih Chin Brotherhood ralrelnak lam hotu le Mindat CDF ih Chief of Staff Salai Thang Chun Phe cun pakhat le pakhat ih hmunram cio upat sak awk kan thiam a ṭul. Mi control ram upat sak thiam lo ih politics lek ih mipi lunglut ding ih boruak tuah rero hi kan bansan a ṭul, tiah a rak sawn. Outpost pakhat hman la thei loin a sawm, khuapi ka la ding ti ih thusuah cu mipi thinlung lak tumnak men a si. Khuapi la ding ih timtuah rero zotu Chin Brotherhood ra cawh buai hi SAC lamṭang ih hnaṭuan rero thawn a bang aw. Kannih Chin Brotherhood cu rallam ih kan tumtahnak um cia vekin kan feh vivo ding, tiah a rel bet. Tuihrawng kan Chin ram saklam boruak hin ramsung ramleng le tualsung ih Chin mipi thinlung a cawkhnok zet ih Chin Info in kan hmuh dan malte comment kan run pe ta ding. Tlangparmi ramhrin miphun pawl lak hmanah Rakhine, MNDAA, TNLA, Chin ti pawl hi midang ih zohṭhim tlak zet kan si. Kawl PDF, NUG sungtel le a tel lo khalin in rinsan zet a si. Khurkhua zawng khalin kan dinhmun a ṭha ih hlanlai vek si nawn loin Kawl mipi ih beiseinak mit hi kan parah a fu vivo thlang. Mah le mah kan keu awk ahcun kan ding khawsuak dah zik lo. Chin ram ihsi SAC thianfai ding ti le lungrualnak kom awk ding ti cu khatlam khatlam in kan kaa ihsin a suak veve. A tak ram ih tuahnak hi a thupi sawn. Rualremnak um hmaisa loin lungrualnak a um thei lo. Rualremnak hrangah cun a hmaisa bik le a thupi bik ah dothlengnak thinlung thiangte neih, pawlkom pakhat le pakhat upat awk ton thiamnak, pengtlang pakhat le pakhat cohlan awk thiamnak, dothlengnak cu dothlengnak vekte fehpit, kan ral a bong aw ko ih mah le hmun cio thianfai zuam hmaisa in cuih hnuah cabuai khat hil tlang ih ron awk derh do. Hihi rualremnak in suahpittu ding a si. Asile rualrem lonak ve thung te kan zoh ding. Dothlengnak hmaikawr ih hmang tahratin zakzeh nei renren. SAC hnakih maisung politics buaipit sawn. Ram le miphun duhdawtnak hnakin pawlkom tumter duhnak ret uak sawn. Kan rinsanmi in hruaitu veve pawl caldom in ruat hnik uhsi. Chin ram Chin thuanthu cu sankhuk in a um lanta ding si khawh. A suak ih a hlo leh theimi pawlkom cu a cangvai reromi thil a si sawn. Khuimi ha kan ret thupi sawn ke. Thuneihnak ngaina tuk, thuneihnak duh tuk kan duh lo ih kan do ih kanmah lala anmah vekah kan suak dah pang kei. Mao Zedong ih ṭongkam la in General Ne Win cun thuneihnak cu meithal ka ah a um tiah a rak rel dah. Meithal vun pawk tak ruangih thuneihnak atcilh kan do ih anmah vek ih kan suah lo ding hi a thupi tuk. Kan miphun le kanmah in sersiamtu kan Pathian hin khuaruahnak fimte in pe ih cumi rel suah theinak ding hrangah ka in pe. Cucu ramsa thawi kan danglamnak khal a si. Cuti si lawi, meithal hi ziangkim cinfelnak a si ahcun mipi tam sawn cu kan kaikaw tha a poih sual so ko ding. Ramsa lawng hau khaw an ho le an tin thawi ziangkim cinfel tum cu. Remdaihnak hmin in ka lo ngen duh. Rualremnak hi a um thei nawn lo rori maw si? Gilead ah thinghnai a um nawn lo rori maw? Ziangah Chin ram a dam thei hrih lo? A zozo pawlkom le bulpak ka sawh khih lo. Pathian le minung hmaiah mah le mah cek awk kan ṭul. Culo cun kan thuanthu hi a mawi lo nasa ding. Kan thuthang pahnihnak ah kan lut ding. Chauh peng ah SAC kawlam kah an tong ih mi paruk an thi. Magui ramṭhen Chauh peng Ṭhengsan khua ih lut SAC operation kawlam pakhat cu Chauh Guerrilla Force, CGF, Chauh Pakapha, Magui District Pakapha Special Force le Chauh peng dothlengtu ṭangrual pawl in an rak kap ih SAC ralkap paruk hnak ih mal lo an thi, tiah Chauh Guerrilla Force, CGF hotu Ku Pang in a rel. Mizan zing January ni 15 zing pit nazi 6 le minit 45 ah khan Chauh peng sungih Pyusawṭhi camp pakhat ihsi thazaang 100 rual ra poksuak SAC operation kawlam cun Ṭhengsan khua an ra sim. Dothlengtu ṭangrual pawl in khuasung ihsin rak bawh cia cetmat in an rak kap ih SAC lam paruk an thi. Mipi ralkap khal hriam ngah an hnih thum tiah thei a si. Dinhmun sesawn ih an can ruangah SAC lam cun khuasungmi pahnih kai in an that ih pakhat cu ralphaw dingah hruai in zinglam nazi 10 hrawngah Kongci khua ih Pyusawṭhi camp ah an kir. Tuiṭum cu meithal kan len tuk lo veve. Pukpi in si kan thum awk ton. SAC lam hriam ngah pawl cu Kongci le Chauh ihsin mawtaw le ambulance thawn an ra hmuak. Paruk cu an thi fel. Khuasungmi pahnih cu an kai ih an lu ah meithal tun in an kap that. SAC pawl an liam fel in khuasungmi pahnih ih ruak cu kan la ih ṭha tein kan vui liam, tiah Ku Paing cun a rel. Ngazun peng ih khua urtu SAC ralkap PDF in an kap. Mandalay ramṭhen Nganzun peng sungih Leppanjin khua ur ih khuasungmi thattu SAC le Pyusawṭhi rual cu PDF in an va kap ih SAC lam pasarih thi in hriam ngah an tam thu Myingyan District Battalion 7 Zero Guerrilla Force ih Commander Pu Tet Ci in a rel. January ni 14 zing vang pawl hrawngah khan Nganzun khuapi sungih SAC ralkap le Myuhta set hmuhzung kiangkap ih Pyusawṭhi khua zate kom aw in thazaang 170 rual an hawr aw ih Letpanjin khua cu 60 MM pukpi in voi 20 hrawng an kah hnuah khuasung an va lut. SAC pawl ih pukpi kah ruangah khuasung mi mipa pahnih, naupai telin nunau pahnih, an zaten mi pali an thi. SAC le Pyusawṭhi rual cun khuasung ih inn an ur ciamco ih inn 600 ummi lak ihsin inn 400 hrawng an kang ziam. Khua an ur ngah ih an suahsan zawng saklam khuasuah ihsin mipi ralkap in zinkap ihsin an rak bawh ih hmunbur ah an kap aw ciamco. Minit 25 hrawng an kap aw ih SAC lam mi pasarih thi an mit ih an hmuh thu, hriam ngah khal an um hnuaihni thu Commander Bu Tet Ci cun a rel. Kan kah awk laifangah jet vanzam a ra zuang ih SAC lam in drone in kan relhnak bom in run thlak fawn tikah dung kan sipsan, tiah a rel. Hi ṭum kah awknak ah hin Zero Guerrilla Force, Myingyan District Battalion 6 le 7, tualsung pakah phah pawl an ṭangkhawm ih Mandalay District Battalion 5 in SAC bawmtu ratnak zin an rak khamsak, tiah thei a si. Khua a kang natsat tuk ruangah kah awknak a dai ihsin mipi ralkap in khuasung kangmei cu an thei tawp in an phalh thu khal an rel. Karen, Bago le Mon ramkulh ah SAC drone le pukpi ruangah mi pahnih thi in pali in hriam an ngah. Karen ramkulh Dupalaya District sungih khua pawl cu kah awknak zianghman um riai loin January ni 14 ni ah khan SAC in drone in bom an thlak ih Kamaingkung khua ih kum 27 mi Saw Tata cu a taksa pum in mei in a kang. Kum 57 mi Saw Palung Chi ti ih kawhmi U Maung Maung Min khal hriam na zet a ngah ih sizung ah an tlanpit, tiah KNU Dupalaya District ih information ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Cun Bago ramṭhen Khale Luithu District sungih khua pawl khal pukpi an kah hlei ah khuasung mi pakhat a san le vang um loin an kai, tiah KNU Central in an rel fawn. Mu peng khalah Kamulu khuami Saw Maung Chu kum 35 mi cu SAC ralkap in an kai ih an kap that. Cun Bago ramṭhen thotho Nattalin peng ih Sisaingkung khuami mipa pakhat le nunau pahnih cu SAC drone ih bom thlak ruangah hriamhma an ngah. Mon ramkulh Caihthu peng Ngapyoro khua cu SAC in pukpi in an kap ih U Aung Sui inn kang in sumfai ting 65 le sui an kang ziam. Naw I timi khal a khaberuh pukpi ṭek in a ngah, tiah thei a si. Pohpai si Welawng fehnak zin ah SAC motor tlar bom puah an tong ih motor pakhat a siat. Mandalay ramṭhen Pohpan Ṭawng peng Pohpai si Welawng fehnak zin ah January ni 15 zing nazi 11 hrawngah khan mipi sumpai dil tlung lam SAC ralkap motor pathum feh tlar cu Pohpa Production and Guerrilla Force, PPGF in bom an rak puah ih SAC motor pakhat a siat, tiah an hotu Yebo Biatta in a rel. Pohpa le Welawng karlak zin tluan ah hin SAC ralkap hin mipi veivak rak cek in sumpai an dil ringring ih hi ni ih an tlung lam cu mipi ralkap in rak bawh in bom in an rak puah. SAC lam thi le hriam an tam hmel. A zat cekci cu kan thei fiang lo. An ra pok ihsin ambulance pakhat chawsuai in an run khor cia, tiah Yebo Biatta cun a rel. PPGF cun SAC lam hin ralrelnak an tuah nawt sinsin thlang ih mipi veivak ralring dingin le a ṭul tuk lo ahcun vak suak hnuaihni lo dingah mipi ralrinnak an pe. Ṭaungta ah a dai leng lai an tanmi SAC ralkap pakhat PDF in an kai. Mandalay ramṭhen Ṭaungta peng Chungci rasimtu SAC ralkap rual lakih pakhat cu a dai len lai ah a rualpi in an rak tan ruangah PDF pawl lamzin a va sut ngah ngelcel ih an rak kai, tiah Myingyan District Army 3, MDA 3, Ṭaungta Youth ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. January ni 14 ni vanghlan nazi 2 le khuai hrawngah khan Ṭaungta peng thir tuahnak cetzung ihsi ra pok SAC ralkap 50 rual hrawng cun colh lai inn hlum mipi ralkap pakhat an kai, tiah thu dong in PDF in an vun dawi. Cuti an vun dawinak ah a dai len lai an rak tan ruangih mihlo SAC ralkap pakhat cu a ralthuam le a uniform ret in mipi menmen vek ih PDF pawl lamzin a va suh lai ah an rak kai. An kaihmi SAC ralkap lubawk Oka Phiu timi pai hnen ihsin G3 meithal zun khat, ziandawng 250, magazine kawp li, 60 mm pukpimu pakhat le ralkap thuam thil pawl an long ngah. Kan nau pakhat an kai ti thu dongin kan run dawi. Kan va thlen cun SAC pawl cu an rak kir zo. A dai len lai an rak fehsanmi pakhat cun a ralkap uniform le a ralthuam thupin lamzin in ra sut ih kan rak kai. A ralthuam le uniform pawl a thuhnak kan sut ih in hruai. A rualpi a phone nain an kai lo, tiah a rel. Kah awknak cu hi ni ah a suak lo, tiah mipi ralkap hruaitu cun a rel. Thlanglam Shan ram ah kum khat sungah raltlan mi 60,000 an kim. Kan thuthang a sau tuk pang ding, ka run bawt tawi vivo mai ke. Shan ram saklam kau ih Sisaing, Hupung, Luelin, Pinlaung le Ngiaungshui peng sungah ralbuai ruang ih raltlan kum khat sungah mi 80,000 an kim ih mithi 130 an um, tiah Pa-U Youth Organization, PYA, in an than. Mithi 127 lakih 16 cu nauhak an si ih nunau 16, mipa 89 le theihfel lomi paruk ti pawl an si. SAC ralkap kut tuar, pukpi, vanzam le bom palngah ruangih thi an si hai. Kum khat sungah SAC vanzam ruangah biaknak lam inn 32, sizung le sikhan, mipi inn 1,400 an siat a si. Uar an um zet, ral an tlannak khalah ziangkim data hi an la fekfek. Kannih te kan tlannak hmunram pawl ah hi vek ih lak hna thiam le hohatu kan um pei maw? Amarapura ih municipal siahkhonnak gate bom an puah. Mandalay ramṭhen acozah ih tirhfung Amarapura peng ih Sauhtawa khua ih rilthei siahkhonnak gate cu January ni 12 ni simlam nazi 5 khan kutden bom in an deng ih duty pakhat a lu ah hriamhma a ngah, tiah tualsungmi pawl in an rel. Nikum khalah Amarapura peng Thongbui si Pin U Luen fehnak zintluan ih municipal asilole sipin rilthei siahkhonnak gate cu bom an rak puah dah a si. Ciaphian sumpai mibum pawl thuhla ah BGF, DKBA le China sumtuah pawl emergency meeting an nei. Karen ram Myawaddy peng sungih online si mibum ih sumhawl Ciaphian gang le milai zuar ih sumdawng pawl thuhla ah BGF, DKBA le China sumtuah pawl January ni 15 ni ah khan hmalak tlang dan ding rel in Myawaddy District sungih ramri kiltu ralkap headquarters office pakhat ah emergency meeting an nei tiah thei a si. Hi meeting ah Karen ramri kiltu ralkap BGF ihsi Colonel Saw Chit Tu, DKBA Colonel Saw San Aung le China sumtuahnak company hohatu pawl an tel. China le Thailand sang Myanmar ramri tluan ah hin online sumpai mibum hmang Ciaphian gang pawl hin bu an khuar nasa ih tunai khalah China lemcang thiam Wang Jing an rak kai dah. January ni 7 ni ah khan ramri ih mipi ralkap bu pakhat le Thailand thuneitu pawl in an va phorhsuak ih an ram ah himdam tein an kuat tlung. 5 Delta 5 zuknung ihsi 2024 kum sungih an ngahmi ting 400 Irrawaddy ramṭhen dothlengtu hnenah an hlu. 2024 kum sungah 5 Delta 5 timi dothlengnak zuknung cu ramram nga ah an piah kual vivonak ihsin Myanmar ciat in ting 400 paisa an ngah a si. Cuih an ngahmi paisa zate cu Irrawaddy ramṭhen ih PDF hruaitu Yebo Kaung Kyaw ih kut ah an hlan a si. 5 Delta 5 timi dothlengnak zuknung hi Director Min Le Yai kutsuak a si ih lemcangtu pawl hi dothlengtu mino pawl anmah ngaingai in an cang a si. Canada, Jamaica, Australia, Singapore le UK ram pawl ah an piah kual vivo. Hi zuknung piahnak ihsi Myanmar ciat ting 400 rori ngah ding ih rak hlutu ramleng ih dothlengnak bawmtu supporter pawl hnenah hi zuknung a suahtu producer U Chit in lungawi thu a sim. Phakan Sabok khua ih mithi 32 an kim thlang. Kachin ram Phakan Sabok khua ih ciarbek ih a silhmi mithi pawl cu runsuaktu pawl in ni thum sung rori an hawl hnuah tui himi thuthang kan timtuah zawng tiangah cun mithi ruak 32 an sar zo a si. Sungkurun ih thi khal an um tiah an rel. Tuizing ih kan thuthang ih kan thanmi kha mizan ih kan timtuahmi a si. Mizan sim hnuah khan miruak 10 an rak hawl hmu bet. Mi 31 an si, sizung ah mi pakhat a thih bet ruangah 32 ah an cang. Tuiṭum ih leivawr cirhbek cim hin inn 57 rori a cim pil ih Tu tiang ih an hmuh zomi mithi 32 lakah nauhak kum 10 hnuai panga, nunau 14, cun kum 89 ih upa nutar khal an tel. Phakan lungleihnak hmun pawl ah hin 2018 kum ihsin 2022 karlak ah hivek leimin siatnak ton hi voi 10 leng a rak um zo ih kum li ṭha sungah mi 600 hrawng an rak thi. January ni 15 SAC zualko boat. Sagaing ramṭhen Monywa peng ah mi 11, Magui ramṭhen Myaing peng ah mi 10, Magui ramṭhen Chauh peng ah mi paruk, Magui ramṭhen Seihphiu peng ah mi pathum, Taningtari ramṭhen Palaw peng ah mi paruk, Mandalay ramṭhen Sinkaing peng ah pakhat, Mandalay ramṭhen Taungta peng ah a nungin pakhat an kai. An zate komin mi 38 an si. Kalaymyo nitlak lamkau SAC pawl in an bat vivo thlang. Ralkap in thuneihnak an lak hnu ihsin Kali khuasung ih pukpi a tlak tam biknak le ralruk ih kah awknak a thlen tam biknak Tahan ihsi nitlak lamkau cu tunai ihsin SAC pawl in an bat vivo thlang. Mizan zing January ni 15 zing nazi 8 hrawngah khan Kalaymyo ihsi nitlak saklam khuasuah a simi Varpi ah Pu Thang Thuia anmai inn ih hna a rak ṭuan rero lai cu a san le vang zianghman um loin an va kai. Sumpai in an tlensuah awkter tiah thei a si. California kangmei update tawite ka run than ta ding. Tuiṭum California kangmei lakih a besia rei bik pahnih lakih pakhat a simi Eaton Fire sawn hi January ni 7 ni ihsin a rak kang thok ih tu ahcun a kau seu zikte an phalh thei tiah thei a si. Eka 14,117 a kang ciam hnuah Eaton kangmei ih zatek 45 an phalh thei tiah tlawngkai ni thum ni ah an than a si. Tuiṭum kangmei pasarih lakih Eaton kangmei vialvial ah hin mi 16 an thi zo ih inn asilole building 4,627 an siat a si. An phalh thei lo ih a luar rei bik a simi Palisade le Eaton kangmei a pahnih kom ah hin mi 25 an thi zo. Palisade kangmei ah hin mi pakua an thi ih Eaton kangmei sawn ah hin mi 16 an thi. Los Angeles County, county kan ti ṭheu hi pengpi pakhat mahte ukawknak nei kha an si. Hi Los Angeles County sibawi pawl ih an rel dan ah Eaton kangmei ah hin mi 17 an thi tiah tlawngkai ni hnih ni ah khan an rak rel dah nain a neta mi 16 lawng an run ti sal. A san cu miruang kang ut lakih pakhat kha cu an vun zoh fel tikah milai rak si loin ramsa a si tiah an hmu hliah sal. Thuneitu pawl in mipi pawl kangmei lak ihsi ralrin an peknak ah inn sungah khum bet aw uh, sangkate sangkapi nan khar ding, aircon lo le air purifier thliti fainak nan hmang ding. Mask hmanah N95 mask pawl le P100 mask pawl nan hmang ding. Nan innsung thilri a zangmi tete pawl cu hmunkhat ih retkhawm asilole ṭawn cia uh an ti. Thli in a zam thei ding ruangah. Mizan lam ih kan than zo vek khan thli a ra bet thei timi kha ralrinnak peknak a um a si. A leng nan suah ding le goggle mitkharh nan kharh ding, thuthang ngai ih zoh ringring ding, ralrin peknak pawl theih ngah tum ding. Boruak sia vivo pang sehla cumi hrangah ralrinnak neih cia ding, ei in thil ṭul dang le ca poimawh ti vek ready cia ih ret ding. Hihi kannih vek rambuai khalah kan ṭul ngaingai. A zanzan vekin raltlan thut thi ṭul sehla, khuiah saw kan engṭhawng cu zazin, khuiah saw kan sungkaw document poimawh pawl, kan sumpai pawl teh, cumi tla ka keng hrih lo, khami tla ka keng hrih lo ti her lua lo cun nunnak cem pang aw olte. Tui caan ahcun sum thleng ret kan run than ding. US dollar 4,700, 4,800, Euro 4,795, 4,930, Singapore dollar 3,350, 3,450, Thai baht 133 le pia 33, 136 le pia 99, Japan yen fang 29 le pia 33, fang 30 le pia 14, Malaysia ringgit 1,028, 1,056, China yuan 632, 650, South Korea won fang 3 le pia 17, fang 3 le pia 26, British sterling pound 5,685, 5,845, Australia dollar Aussie 2,868, 2,947. A neta bik ah India rupees fang 50 le fang 3 le pia 33, 54 le pia 80. Na rak thei dah ngelcel maw? Leitlun ih a lairin equator ihsi a tlunlam kau vial ah hin leitlun mipum ih zatek 90 hi kan um thluh a si. A hnuai lamah khi cun zatek 10 vial an um tinak si cu. Nikum ih data an lak dan vek a si le leitlun mipum hi billion 7 le datama 3 kan um si. Billion ti cu million 1000 a si kha. Cui billion 7 le datama 3 lakih billion 6 le datama 57 zatek ih 90 cu leitlun a lai ṭhen ihsi a tlun lam kau Northern Hemisphere ah kan ceng a si. A hnuai lam kau zate ah khin billion 1 hman an um lo ih 0.73 billion lawng an um a si. Equator ihsi sak lam kau north lam zate ah hin khuamual hi zatek ah 39 le datama 3 si ih tidai hi zatek ah 60 le datama 7 an si. Thlanglam a hnuai lam asilole Southern Hemisphere sawn ah khin cun khuamual zatek ah 19 le datama 1 lawng an um ih a dang hmuahhmuah zatek ih 80 le datama 9 cu tidai an si. Leitlun pumpi ih khuamual asilole leilung kan ti ding maw, tidai ih a cim lonak hmuahhmuah ih zatek 67 le datama 3 hi a lai ihsi tlun lam kau Northern Hemisphere ah kan um ih a dang zatek ih 32 le datama 7 hi thlanglam Southern Hemisphere ah an um a si. A lai ṭhen ih tlun lam kau vial ah cu zatzat kan um ding maw si ti ruah a olte. Asia hrimhrim hi mipum kan rak tam tuk cu thil dangah kan thawhhlawk tuk lo men, a mipum cu ek tam in kan rak tam ve. Equator ihsi tlun lam kau khi vun zoh sehla kehlam ihsin North America pumpi an si ih South America ih a zimte, cun a eng rong Africa ih a tlun lam kau hmuahhmuah, a hringdup rong Middle East ti khi cu continent hmin cu a si lo nain Africa, Europe le Asia karlak ih kan karcehmi, Pathian ih a hmun run hrilmi, a Fapa rori rundamtu Bawi Jesuh ih ra suahnak le a rawngbawlnak hmunram a si khi. Cun a tlun ih serthlum rong khi Europe khuamual a si ih vorhlam ih a senpi khi Asia khuamual a si. Equator ihsi hnuai lam kau ahcun South America ih hnuai lam, Africa ih hnuai lam zimte le Australia, cun a hnuai tabik ah Antarctica khi an um ih, Antarctica khi cu vurram rori a si, a dai tuk, milai an um lo, zero si. Asile leitlun ih a zim lam bik Arctic te khi vurram a si thotho ih milai an um maw tile, um e, anih cu a khat tawkin an um pheuhpho si. Arctic kiang ih Greenland tla kha tu US ram thawi thuhnok hlahnok deuh um hot news ih kan theih rero mi kha khitawk Greenland le a kiangkap hmun dang khalah minung an um phahphah a si. A netabik ah Baibal cang pahnih ten Jeremiah bung 8 cang 22, Gilead ah damnak si a um lo maw? Cutawkah sibawi an um lo maw? Ziangah so ka minung pawl in damnak an ngah lo? Innsang pakhat sungah pakhat le pakhat an to aw ih an thawi awk a si ahcun cuih innsang cu an ṭekdarh ding. Mark bung 3 cang 22. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Sim lamah thuthang thar hlam dang thawn tonawk lohli kan zuam ding ho khaw. Nan zaten sun ṭha, mangṭha uh law.